Hopi ciudadano ta notifica di con straño nan ta sinti ora nan pasa cu nan auto riba e mantencion nobo, pues esun yama micropaving. E bia aki nos a conversa cu Victor ken a splica nos un tiki di con su windshield a ricibi un daño mientras e tata coriendo riba micropaving. Si, ayera mi tata coriendo riba Green Corridor, anto ya mi tin un custumber for di e momento cu nan a cuminsa pone e micropaving, cu bo tin cu mantene un cierto distancia pasobra bo ta scucha yen piedra ta lanta, hasta bou di e auto cu ta lanta, anto mi ta kere cu nan no a haci limpi. O mi ta coriendo gewoon un cierto distancia, anto mi a scucha duro tats riba mi windshield, mi a wak den skina, anto mi a wak un scheur chikito. Dus mi a ay Dios, mi windshield a haña un scheur door di e piedra chikito di micropaving. Ya caba mi a keda un tiki disgusta paso e no ta sinti dushi coriendo ariba, bo ta scucha yen ruido, yen piedra chikito, anto bo tambe awor mi tin un gasto adicional door cu loke nan a haci. Dus mi a yega cas, mi a papia cu famia, amistadnan, nan tur tambe bisa mi, bo sa kico, nos un tiki preocupa cu loke nos ta haciendo paso anos tambe tin chips tan chikito na nos windshield, e verf tin chips cu tur cos, anto mi no ta scuchando nada cu tin un rango pa bay ora algo asina pasa, cu tin un daño of algo asina. Dus awor m'a bin na un lugar pa drecha e windshield y nan mes ni sikiera por atende mi awe, paso na ke men desde e momento cu nan a cuminsa cu e micropaving, negoshi a un poco subi, dus ni sikiera tin un espacio. Nan pone un pleister chikito, anto mi tin cu warda pa ora nan haya un espacio pa mi trece auto back pa e wordo drecha, sino e scheur ta sigui core. Dus mi ta un tiki preocupa, mi no sa kico e micropaving mes lo hasi pa mane evita esaki den futuro, si ta algo cu nos tin cu custuma na dje, anto atrobe e gasto aki ta sali for di nos cartera. Dus mi sa cu lo mester tin mas ciudadano cu no a bin dilanti, pero tambe cu ta sufriendo den e mesmo circunstancia cu mi, cu nan ta coriendo na auto, nos ta pagando belasting, anto nos tin un gasto adicional inespera, door cu nan a pone micropaving sin mane experimenta, sin test, sin sa tur cos, paso tin un gasto adicional na mi auto. Dus mi no sa ken mas lo por bin dilanti, si mas hende papia, bin vocifica nan mes, pa e daño adicional door di e proyecto aki. Meneer tin un group chat riba WhatsApp, conta nos. Si, mi tin un group chat, mi tin un yama Dicers, ta algo personal, anto tin mane mas o menos un 200 persona ariba. Dus m'a pone un poll puntrando ken mas tin daño na nan auto door di core riba micropaving. Anto tambe 20% a responde cu si, nan tambe a sufri un daño na nan windshield, na nan bumper, na nan hood. Atrobe mi tin un otro auto cu tambe tin chips na nan windshield, anto mi sa cu tin mas hende cu tambe gewoon no a menciona nada. M'a bisa cu mi ta biniendo aki nan, m'a sali for di trabou, anto mi colega tambe bisa e conoce dos hende cu ta kehando, cu nan tin scheur na nan windshield causa door di micropaving. Esey ta e comentario nan di un ciudadano preocupa, kende mester cubri tur e gasto nan di su mesun saco awo. Laga nos sa den comments nan abou si abo tambe a sufri algun daño cu bo vehiculo. Ami ta Ken Valderrama, cu Benny Lee, pa 24ora.com.